Oke guys, jadi kami di sini OTW ke tempat observasinya. Lokasinya ada di Palembang Bird Park Opimo. Di sini observasi yang saya ambil itu adalah iguana. Iguana di sini banyak banget jenisnya. Saya juga sempat mewawancarai salah satu pengurus yang di sana soal pemberian makan. Pemberian makan di sana itu 3 kali sehari pada pagi, siang, sore. Untuk makannya itu buah dan rumput-rumput. Setiap 1 minggu sekali mereka itu dikasih labu rebus supaya mereka sehat. Nah, ini saya dengan teman saya. Ini anakan dari iguananya, dipisahkan dari iguana yang dewasa. Untuk telurnya juga dipisahkan dari iguana yang dewasa. Jadi iguana di sini dikumpulkan jadi satu guys. Oke, sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton.